Sara kaba Eugenio Hkyingkyik hte Kahkyeng Kachin ni a labau. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung KBC a labau hta, Sara kaba Eugenio Hkyingkyik gaw Jinghpaw Wunpawng amyu Kachin ni hpe shawng nnan sa hkrum ai hte, hkalup sasana a npawt nhpang tai ya ai American sasana sara kaba langai rai nga ai. Shi gaw America mung Wethersfield, Connecticut mare kaw nga ai si sara Mister Nosh Hkyingkyik hte kanu Lydia Hkyingkyik kaw na 1797 ning January 10 ya shani shangai wa sai. Hpaji lam hta Hamilton New York Literary hte Hkukik University ni kaw nna janmau kup la ai wa re. Miss Elmy Goff ngu ai jan hte dinghku de nna la kasha lahkawng lu ai rai tim, ma kaji ten hta n nga mat wa sai lam chye lu ai. Sara kaba Eugenio Hkyingkyik gaw America mung na nawku hpung nkau mi hta magam shangun ai rai tim, Madu Yesu a hkye hkrang la ai kabu gara shiga hkaw tsun hkaidan na lam hpe grau sharawng awng ai wa rai nga ai. Grau nna, Sara kaba Adoniram Judson, Yuda dan a Myen mung sasana lam ni, mungga ni hpe na nna, Myen mung de sasana sa na matu, grau myit katu wa nu ai hte, sasana ginjaw de laika hte hpyi shawn ai rai tim, n hkap la ya ma ai. 1828 ning hta chyawm gaw, Pennsylvania hkalup hpung a sasana sara hku masat la hkrum ai hte, lahkawng ning daram magam gun nga ai ten, Sara kaba Francis Mason hte rau, Myen mung de sasana dat hkrum ai wa rai nga ai. 1830 ning hta, Myen mung de du nna, Mawlamyai, Yangon, Pyi mare ni hta mahta nna, sasana galaw lu sai. Dai ten, Kayin sara ni gaw, Myen mung dingdung jahtum de, Kayin hte bung bung re bum nga masha ni nga ai lam jahta dan ai gaw, Sara kaba Hkyingkyik mung myit lawm hpang wa sai. 1833 ning hta, Myen hkawhkam dung ai Inwa de lung wa nna, sasana galaw ai hta, lahkawng ning daram rai yang she, marai 12 hpe hkalup jaw lu ai. Sara kaba Inwa kaw nga ai ten hta, Inglik asuya a amu gun nga ai Colonel Henry Burney ngu ai du wa hte hkau chyap nna, Inwa grup yin kaw du nga ai Protestant shanhprawng masha ni hte kamsham wa ai hpung masha ningnan ni gaw, Mister Burney wa a nta kaw nawku hpawng galaw nna hpawng de lai wa masai. Dai ten hta, Manmaw de na Mali hka lam hku yu wa wa re ai Miwa hte Sam hpaga la ni hte mung hkrum hkrum rai nna, Jinghpaw masha ni a lam san sagawn nna, wa du hkrum na lam tam ai rai tim, Myen hkawhkam ni shanhprawng masha ni hpe dai ginra de n kam du hkawm shangun ai majaw, ahkang n lu ai. Dai ten hta, Karai Kasang a sasana masi masa jahkrat da ai ngu tsun mai ai. Ginjang langai pru wa ai. Myen mung hkran hukawng ga na Daihpa gam a luksuk ni gaw, Assam mung kaw nga ai Singhpaw du wa Bisa gam hte mare masha law law hpe sat shamyit kau ai majaw, manghkang kaba pru wa ai. Myen hte Inglik asuya lahkawng yan hte seng ai manghkang re majaw, dai manghkang hparan na matu Inglik ni gaw, Inwa na Colonel Henry Burney hte Mukaung mare up salang wa hpe lit shatsam dat sai. Shim lam a matu hpyen du Han Ni hpe mung shalawm dat ya ai hte, 1836 ning March shata hta wa du hparan simsa lam bai galaw ya lu sai. Ndai manghkang gaw Myen asuya ni shanhprawng masha ni hpe Jinghpaw mung de n kam lung shangun nna, pat hkrum da ai re lam hpe hpaw dat ya ai mabyin tai wa sai. 1837 ning January shata 27 ya shani, Sara kaba Hkyingkyik gaw hkali langai, li shap masha marai manga hpe woi nna, Mali hka hku Manmaw de du lung wa sai. Matut nna Mukaung hka hku hkan lung wa yang, February 8 ya shani Mukaung mare de du sai. Dai ten hta Mukaung mare kaw htinggaw 300 daram nga ai hta, law malawng gaw hpunau Sam amyu ni rai ma ai. Sara kaba mung, Mukaung mare Htamung salang wa a nta kaw manam nna, grup yin masam maram nga yang, shadai kra kra re hpung palawng hpun, htingga gun, shaji byinlang maya re laklai ai masha wunawng hpe mu ai majaw, Sam ga byan hte sa hkrum shaga yu yang, Kahkyeng amyu ni re lam chye lu nna, sara kaba a masing grup hta, Kakhens, Kachens ngu ga masing la nu ai. Dai Jinghpaw masha ni gaw, bum ga, nam ga mare ni de na pru wa nna, Mugawng gat kaw shanhte lu ai shapmai shapmaw, lagat jahku, wak, basi ni sa gun dut nna, jum, sau, shakau, malut hte nhtu ningwa, nhkyau ni sa mari ri re ai ni rai ma ai. Dai shani na hkrum shaga lu ai lam gaw, sara kaba a prat tup myit makun da ai Jinghpaw ni hte hkrum lu ai lam rai sai. Kakhens, Kachens ngu ai kaw na, Kachin amyu ni ngu dai ni du hkra mying shingteng lu ai lam chye lu ai. Shi a hkrut lam pandung langai rai nga ai Asam mung de sa na lam hpe chyawm gaw, mung masa yak hkak wa ai lam amyu myu a majaw, dawm kau nna, Inwa de bai nhtang yu mat wa sai. Dai ten, Myen, Tayawati hkawhkam wa gaw, kahpu Baji Daw a hkawhkam aya kashun la kau nna, n-yun bu nga ai ten rai nga ai. Shing rai, sara kaba hte manang ni gaw, 1837 ning, February 27 ya shani, hka lam hku bai nhtang yu wa yang, Mali hka makau na, Sampa Nagu ngu ai Myen kahtawng hka danam kaw, hka li sek nna, hkring sa nga ma yang, damya hpung ni hka li kru hte damya sa mya ai hkrum sai. Arung arai yawng la kau ya nna, masha hpe gaw dat dat ma ai. Hpang shani kaga damya hpung ni kalang bai mya hkrum ai hta, hpun palawng yawng raw la kau ya nna, manga ya gyit dun, anu kayat, zingri ai hte sat kau na maw nga yang, damya ni gumhpraw garan sha nna, sin langa wa myi gan yit mat ai ten hta, sara kaba hprawng lawt mat wa sai. Sara kaba mung singgu krin nam ashep nna, hprawng wa ai shaloi, nta langai mu hkrup nna, gat shang wa yang, Myen num langai grai kajawng let, hpa byin nta ngu san yang, sara kaba mung damya hkrum ai ngu htan dat sai. Sara kaba hku nna, shat kaw si ai ngu tsun ai majaw, Myen num jan gaw, labu dangpai langai mung jaw shabu, shat mung jaw sha nna, tsun ai gaw, lawan hprawng sanu, dai damya hpung hta nye madu wa mung lawm ai, ya hkring nang hpe wa mu jang, sat kau na ra ai, ngu tsun let, lam madun dat sai. Sara kaba mung matut hprawng mat wa ai nhtoi 6 ya na jang, Inwa mare de bai du shang wa sai. Ya sara kaba Inwa kaw du ai hpang, Tayawati hkawhkam grai masut gumshem ai lam ni a majaw, sara kaba gaw Inwa sasana ginra hpe dawm kau nna, pyi mare de htawt shanu nga na amying jaw hkrum sai. Dai kaw du ai hte rau, shi hkrum hkra ai sasana hkrun lam, shi sawk sagawn lu ai Kahkyen, Kachin ni a lam ni hpe, jarane hku nna ka shapraw dat sai. American sasana ginjaw de laika lang hte lang ka shagun shana ai hta n-ga, Kayin nawku hpung ni hpe mung, Kachin ni kaw sasana sa galaw na lam, galoi mung tsun shadut ai hte, 1855 ning hta gaw, Pating kaw galaw ai Kayin ni a sasana zuphpawng kaw nna, Kachin ni hpe wa tam sagawn, maram masam na matu, hpung up sara langai hte kasa marai lahkawng hpe Kachin ni kaw dat dat sai. Dai majaw, anhte a sasana labau hta Kayin sara ni mung lawm ai lam gaw, sara kaba Hkyin Gik a majaw rai nga ai. Dai majaw, anhte KBC a sasana labau hta Kayin sara ni marai 20, hpaji sasana sara 24 lawm nga ai lam gaw, sara kaba Hkyin Gik a chyeju majaw rai nga ai. Sara kaba Hkyin Gik hku nna Kachin amyu ni hpe myi chyaw wa mu hkrum ai hpang, sasana ginjaw de Kachin Jinghpaw ni a lam hpe laika ka ai lam hta, tsan ai bumlang ni hkan moi chyaloi nhtoi kaw nna sumla n naw ai Kahkyen Jinghpaw ni nga ma ai. Dai shara kaw kabu gara shiga gat hkai na shara nan rai sai. Ndai masha ni hpe nshang hta Karai Kasang a hpyen hkying gyit shakap ya na hte, dai shara e Hkristu a mungdan gaw de na n ra sharawng ai kadai wa nga na i? Ngai chye ai made, shanhte a htunghking lailen ngai mu mada ai hte, shanhte a laikyang ni gaw makam masham alawan galai shai wa na re ngu kam ai. Dai lam ni a majaw, shanhte hpe Karai Kasang a mungga hte matut ya lu na re. Sara kaba Eugenio Hkyingkik Kachin hte seng nna ka masat da ai lam ni gaw, Kachin ngu ai ndai amyu ni gaw moi kaw na sumla n naw ma ai. Shanhte gaw ji nat hpe jaw jau ma ai rai tim, jahtum jalai atsam rawng ai, Karai Kasang nga ai ngu ai hpe myit hkrang chyalu rai ma ai. Ndai amyu ni gaw shan hpyi laika lu yu sai rai tim, ju sha kau nna, laika n lu mat ai lam mau ngwi lu ma ai. Ndai amyu ni a hkumhkrang sat lawat lailen ni hpe mu mada yang, nachying myit hta hkra na zawn re kumla ni hpe mu mada lu ai. Shanhte gaw lawu ga na kayin ni hte grai bung ma ai. Grau bung ai lam gaw hpa galaw na rai tim, jaba shawng wawt ai lam re. Sara kaba hku nna, sasana ginjaw de laika alang lang ka ai aten, shaning gade na tim, Kachin ni a matu sasana sara n dat ya ai majaw, grai myit n dawt let, ka ai laika langai mi hta, Karai Kasang hpe chye mayu ai ndai amyu ni kaw, hpa rai sasana n galaw na rai ta, ngu ai lam mung lawm nga ai. Sara kaba Eugenio Hkyingkik myit n daw ai sha, shakut shaja ya ai lam a majaw, shaning 40 ning na ai hpang, 1878 ning hta, American hkalup sasana zuphpawng kaba kaw na dawdan ai hte, shawng nnan sara kaba Albert J. Lyon gaw Kachin ni kaw du sa wa ai sasana sara rai nga ai. Shing rai, sara kaba Eugenio Hkyingkik gaw, Myen mung kaw shaning 35 ning sa ap nawng ngut ai hpang, asak u-gut gu wa sai hte maren, 1865 ning, shi a asak 68 ning hta, Amerika mungdan de bai wa masai. Amerika mung kaw hkring sa nga ai ten, asak 86 ning, 1883 ning, April shata 3 ya shani, Madu Yesu hta yup pyaw mat wa sai rai nna, shi a hkum tsawp hpe Kansas mung daw Girard mare hta lup makoi da ai lam labau hta mu lu ai. Ndai labau lasang ni gaw anhte kashu kasha ni ban hte ban malap n mai ai, garai jaw ai labau lit nan rai nga ai law. Dai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe jum nga na matu hte, sasana sara kaba hpe myit jum nga na matu, Kachin kahkyeng ni hpe shawng nnan sa hkrum ai Mugawng Buga Hpung hta gaw gap da sai, sara kaba Eugenio Hkyingkik masat htingnu gaw, Kachin amyu sha ni sha agrin nga dingsa tut grin nga na sai. Ndai sara kaba Eugenio Hkyingkik masat htingnu gaw, KBC a 150 ning jaw ja Jubli hta mung masat dingsat langai hku agrin nga na sai. Sara kaba Eugenio Hkyingkik masat htingnu hpe, 37 lang na KBC kasa hpawng de hpawn, 2025 ning March shata 4 ya shani, chyeju shakawn dingshawn hpawng hpe angwi apyaw kabu gara hte galaw la lu sai. Kahkyeng Kachin amyu sha ni hte Kachin ni a sasana sara aru arat ni yawng hpe hpan garai tutnawng lam woi shaman ya nga u ga law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.